Паян Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна 1996 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑх патне тӗрӗс те тулли хыпар ҫитерес ӗҫре пирӗн ӗҫтешсен тӳпи те пысӑк. Экран хыҫӗнче мӗн пулса иртнине паян пирӗн пата хӑнана килнӗ ачасем, хӑйсен пуласлӑхне телевиденипе ҫыхӑнтарас текенсем курчӗҫ. Пӗри корреспондент, тепри ӳкерекен, виҫҫӗмӗшӗ монтаж тӑвакан режиссер пулма ӗмӗтленет. Ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусем сахал мар пулчӗҫ. Студире мӗншӗн камерӑсем йышлӑ? Кӗтмен лару-тӑрура хӑна мӗнле тытмалла? Хӑшӗ-пӗри, тен, шӑпах ҫак ыйтусем панӑ май хӑй шӑпине палӑртрӗ. Вӗсемшӗн ҫеҫ мар, пирӗн телевиденишӗн те ҫак кунсем паллӑ пулӑмпа ҫырӑнса юлӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен Чӑваш наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене вара Раҫҫей общество телевиденийӗпе курма пулӗ.